Os, Os. Ha, ka mano juo lai? Lah potang ari mah, lah masuak, patuik masuak kandang. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan. Ha, atan nah. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan. Mano sikuak lai, gak ado. Jadi nan ka bawa mandan tu mano? Ko buruan, Tan. Tan di bawah tan nah. Ni tukang kubalo tu ado iko tu di piapo ko kandang ko. Yo bacoliak dulu tumpuaknyo. Yo coliak lah wokol. Nyo bapo iku ka babali? Lah dewan ka manjua po iku ka bajua. Pokok pitih siku kobau nyo, awak nak mapuah itu nan comel tu elok lah joleh-joleh gitu. Pitih jan comel leh. Wah, kok pitih sih mah. Cubo lalu. Ah, caliak, caliak. Kobau tu, tumpuak tu. Kito tamui lah wang kandang ni dulu dak, tukang kubalo tu nah. Ah, jadi, mano wang eh? Oh, sampai ka bawah, tapi sawah bawah tu entah apo nah. Iyo. Jadi, tukang kubalo tu dulu. Ah, tu nah, tu nah tukang kubalo tu nah. Hei. Ni. Ah. Mano tu kobau? Kamu nanya? Kamu bertanya-tanya. Kobau mano? Kamu nanya. Kobau mano? Tananya-nanya, tananya-nanya ayo. Lawa kan? Kok tibo toke ko, nyo ka mambali kobau. Iyo, nanya, nanya, nanya ajo. Itu musim kini, kamu nanya, kamu nanya-nanya. Ini tu kini viral eh. Nah, coliak urang lu. Kok juragan ang ko mah? Kobau mano nan ka bajua? Kobau suri coliak wah. Dak ado nyo manyudu sado eh. Tu ka bajua sado eh deh. Kobau sudui deh. Sudui. Nan sudui lah. Nan sokok tu jan apo ni. Nyo apo iku eh, kobau tu. Nan lah baanak dak, dak ang. Nan baanak. Apo tu dak ado yang ka baanak eh deh. Ado apo eh deh. Salamo ang kubalo, alah apo iku, kok yo lah tantu dak ang. Ah, tapi nan tahun potang lah bajua limo. Ha. Nyo kan 20. Apo juo limo, tingga 25. Hah? Bapo? Ha. Lai tukang kabalo tu. Iyo, nyo 20, bajua limo, tingga 25. Tu lah, tu lah, tu nak, Bos. Lu, lopok mano ko lu? Itu lopok ni udah hujan muko ni. Ko pelon tonggak bagus kalau hujan. Ya, tapi ka bos, bos bawa ka tukang bago. Cuma kalau kau tu untuk mago, balo aja nya. Isuak den bawa, isuak kalau 10 urang. Jadi ado nggak manjual? Kobau tu caliak lu. Kobau kan bau tu. Porak yo kobau tu. Lai, bapo urang tiap pagi? Ko batang sapagi. Hah? Ko batang dah dia. Dadan sabatang sapagi. Tu inyo nah. Sabatang pek dah kobau sabanyak. Alah, lah, caliak kobau tu nah, dia nyo makan sitan ko dah. Tu lah, Andi. Ha. Ko yang cari kobau tako lah. Ko di dalam somak tu ni kini dah joleh, nak joleh lo tumpuak deh. Toke wak ko, ko, kok leka tolok deh, ko. Nyo pikuak ka bajua? Siku lah, siku lah juo lu. Nah, nyo nak kobau sudui dulu, nah, lega badan nyo, nah. Ayo, itu yo pik bawa kobok kamari. Itu kalau malu kamari dagiang-dagiang satu, yo, leh kobau sudui tu kayaknyo, nah. Yo, itulah, abih tu ajo lah, Gan. Iyo, iyo. Yo, kok masalah kobau, yo, kecek tukang kubalo dah, nah. Apo dek ka bajua kobau tu? Dak bapiti dah lai, ha, dak bapiti. Obe-obe isu dek den mah manjua kobau nak manyambuik tahun baru, Bos. Tu iyolah. Iyolah tu mah. Nah, lai ka dapek den sanak. Yo, den agiah langsuang wak satapo. Yolah, den cari kobau jalu. Apo cari dang cah? Cari kobau tu jalu. Pelah, pelah, pelah. Nanti suko bah. Kopek mo. Di, di, di. Amo dulu lo, Bang, samak lu. Lah lamo bakobau siko, Wan? Kok bakobau lah lamo lah, puluah taun ado bakobau siko. Oh, bakobau, eh. Tu rancak tu. Lokasi lai. Nampak tangah kini, ha. Ha. Pun sawah lo di bawah tu nah. Tu lewat yo punyo sawah tu? Lai, pokoknyo nan saluruah Padang ko kan, ah. Iyo. Tapi kan tu sawah tu, awak juo nan punyo. Tapi awak dek banyak lo ko bakamanakan eh. Iyo. Jadi kami lah, kami bagi-bagi lah, kami petak-petak. Ini ndak lamo bak kecek awak. Ah, ko. Ah, tu ah. Ah, nan mano nan suduik tu? Ah, ko nan kamari nan balakang tu. Minta wudu dulu pamain kue, ah. Hah? Tu ya. Lah, lah, lah. Nyoleh dang. Lah, lah, tantu patuik nah tu. Oke. Nah, ko lah, lah baliak lah. Nah, apo nyo? Hah? Di ane sobok dang ni. Sampai kuat tu soboknyo. Eh, jadi lah nyo, Joleh, nan ka baju tu nan tibo. Kalah, nampak dak? Lah, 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 lah. Lah, Joleh nah, Gan. Ya, ya, lah, lah. Eh, tak apo. Manuik patuik dagiang tu, dagiang satu itu manuik ayam mah. Eh, bapo ka baju? Dia dak ka babuek kopi lah, Bos? Pintu dah ado kunci, gilo dek, cek sabonto dek tibo ajo kawannyo tu lah. Yo, onok lah, onok lang dulu dang ko betong caluah boko lang boh. Ah, apo? Kalau cek dang tu, bak limo boleh pikia nah, kan. Ah, ini limo boleh ni. Yo, bak itu bali kobongnyo 10 juta, 5 juta pikia. Itu 9 juta nan suduik tu, nah, kalau model tu. Yo, coliak lah, dak ado tulang tasumbu den, ha. Atau yang kini, yo, juragan pokok kini, nah, kalau den tu, ah, itu. Yo, kok tinggi nak minta Honda, tu kan biaso. Ya. Den 10 juta, 5 juta. Nah, cek juragan sambilan terlalu jauah ka bawah, apo ni? Ah, banaikan. 9 juta satu, tolok eh, dak, Boy. Hah? Kok model tu? Kalau 9 juta satu, kok baitu baapo nyo? Bialah turunan ajo limo boleh. Limo boleh apo eh? Pas, eh? Bingung betong dak ka layang nyo limo boleh cek den tako. Ah, Bos. Ah, kamari mbok somang mah. Ah. Dari mano tu lah? Toke, mano toke ni kena ha? Ah, yo, yo, yo. Eh. Mampu iko ah. Apo acara? Duduak lah, duduak. Duduak dulu, batanyo. Ya, kau lah, kak lah kawan Joko Ambo lo lai. Tu di awang-awang kaki lo batanyo. Kawan Joko Ambo lah. Itu nah. Joko Ambo apo eh? Nan tu kan ado lo bagian Joko Ambo iko. Iya. Iyo, apo itu ni, eh? Wah. Eh, ado namo punyo untuak itu, untuak apo kau punyo? Iyo, ndak ado pitih. Awang ka tahun baru. Hah? Jadi, dek gara-gara tahun baru, unjuak kabau? Itu, bak itu bono lah, dek lai ado nan ka dijua. Sosek intan nah. Nyo kok untuak biaya anak sekolah, untuak mambuek rumah, dak bagi yo manjua kobau tu. Kok untuak tahun baru ka disabuik dak baitu deh. Ha, bak apo tu? Don kabatulan so ado anak mah nan ka baliak. Ha. Kan anak jatuah awaknyo. Ah, si apo? Ten Pak Kemenag Solunto. Siapo tu? Eh, Dewa, Dewa. Si Dewa, Pak Dewa. Dewa. Dedi Wanra namo panjangnyo, ah, kapalo Kemenag ado Solunto tu nah. Yo, Dewa tu dak elok tu lah bagian apo nah. Nah, itu singkatnyo Dedi Wanra. Oh, jadi Dewa kependekan. Ah, dipendekan Dewa. Oh, Dedi Wanra. Nah, tanyo ka baliak sok. Atu apo jadi? Ah, kakin ajo lah sok. Jan nak manjua kobau untuak tahun baru, jan leh. Nyo ka datang juo nyo. Tahun tu. Ah, ka samo kakin lah sok. Toh, toke nah, ke. Bande. Ya. Gagal kito jadian nah. Tapi tang kito lah putuih teko deh. Ndak den, sorang punyo, eh, baduo. Tu dek bayo iyo dulu bawa. Mereka bak apo caro yo? Tako batanyo pitih ko pitih malah den buang pitih ha. Malu den, den. Malu den, den. Yo taputuih ndak wak. Yo, mereka, isuak ajo lah. Mereka dak lomak tu den mah. Yo itulah. Nyo bayo iyo dulu. Nah, baitu ah, ko alun leh. Den kok le untuak intannyo dan ka baju dak ado masalah dek awak, kan baitu dah. Tapi nyo lah batakak-takak kangkuang kosek nyo dek kubalo, kan dak ado baingek. Inyo lah pueh dek piti dadio den. Ari ado nyo kinyam awak sabatang juo. Nak ka dadio jo ka disungkua, Bos. Kecek malawan. Agak ka nyungkua dadio jak pagi, Bos, eh. Os, os. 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 Wah, lah kalau bucek anjiang kulik eh, dek kabalo. Nyo diingek lo tukang kabalo, oke? Boleh kubalo. Tontok juo ka bos, eh, Bos. Betong ko bu tahu isuak nah sakali 2 bulan caliak. Den lah agak agu dah mah. Eh, kan kalau den etong lo tiap pagi, tiap potang den etong lo den lah. Itulah no untuak tahun baru tu, eh. Ya, kebetulan Dewa tu dek lai baliak, sok. Ah, samo kaki najo kito. Ah, betul ah. Nyo bisuak potang, bisuak potang. Iyo, malam tahun baru tu. Iyo, iyo. Ah, samo kaki ento suok. Iyo, iyo. Ah, tu ah. Ah, masalah puru bapo dek juragan kobu takuih, nang toke den lah malu den tu. Ayo ti dak dapek den mano tantu-tantu den dak ado manyabuik ka den lo dah. Yo, tolong apo tu teh, kalau den boko jan apo le dek tu ah. Ambiaklah suak di apo suak kapan palu suak ah, yo kok ado nan palu, jo capek kinyo suak. Itu paubek ati nyo nah. Ya. Yo lah salah nah, tak mau orang dek nah. Tu ah. Ha. Ya. Ayolah. Ya, ya. Lah, nan sok. Ah, ang salah tahun baru tu bisuak datang moh. Ya, ya, ya. Ang pelo je naman mangkubalo yo paken tibo suak. Oh, baju baru lah. Naman nanti awak memang. Baju baru pas balian ni. Tu kapalo kamena. Baju kubalo ado eh. Itu nan boleh nang baju suak. Intan. Ah, tu nampak dewa tu. Nan tangkong tu, tangkong. Iya. Tangah ayam panggang. Eh, betul nan. Ni. Pak Dewa. Ah, kau ada siapa kau? Intan Parmato. Oh, Intan Parmato. Iya. Salah-salah sabuik, setan Parmato. Kok dek Pak Dewa? Eh, ada sejarah. Apa sejarah? Ya. Itu cuma pendek-pendek ni. Iya. Panjangan? Namo Dedi Wendra. Nah, tingkek dewa. Dari apo, cik, hitam-hitam, eh? Ah, tu nan dari Kemenag Sonto tu. Nanti. Hai, kok. Nambah sisi ah, kulik. Nan ka manjua deh, Yen. Ha. Tukang kubalo ni, kok, Yen. Apo dek kau jua? Bokok lah. Lai ka dapek jo nah. Kau jo pamaleh. Iko emang tukang kubalo. Tukang kubalo. Itu nah, berarti lah tontu nampak dewa tu awak nak upo lu, eh. Yo. Berarti kau keluarga Pak Dewa kau sudah. Yo. Ado lah dapek lo carito yang Intan Parmato. Goleng. Goleng itu, ya. Itu dah baliak dari Serunto. Iya. Gua sampilik. Itu nanyo juo kau budayan lah. Ha. Ha, itu agak taibo ati den, eh. Caro baagamo ndak ado tu syariat den. Apo lai kok sampai jua manjua harato. Ya. Ha, boko kakudian eh, beko di balakang eh, tu seso awak. Jo keluarga beko tu basyarat eh. Ya. Ha, kini baliak kini koko. Siriak ko, ayam anam ikua. Ndak paralu ka urang. Bongan tek nah. Ni sodang ko lah. Ndak, dia apo? Ha? Ha. Agak ai. Jadi, ko dek dak tu manyatu baru lo doh. Tapi ko untuk silaturahmi basamo-samo. Baliak. Oh, basamo-samo. Basamo-samo. Nah, jan sampai lo manjua kabau lai tu baru tu. Mari piti. Tak disabuik tibo inyo tu. Piti dak lo ado mari doh. Sambil manyambil mah. Bini lah bongi lo. Itu kita makan ado dak? Dak tahan dak di rumah. Dak tahan. Adih. Kalau itu tunggu giliran deh. Ah, ya. Ya, yo, berang, tangkok-tangkok copek, oh. Yo, bedo cangok.